Mr Speaker, le 12 Novanm, mo prezantasion Bidze ti enn ki ti enn kontignasion stratezi sa nouvo ladministrasion pou tir nou dan pli gran kriz ekonomik ki nou pei inn deza eksperyanse e rekonstrir nou lekonomi. Mr Speaker, premierman, les mwa remersi tou bann manm onorab LDS ki'nn donn zot sipor sa Bidze. E mo pa ti ava pe manti si mo pa ti dir mo vreman dezapwinte avek lopozision pou pa donn sipor sa Bidze e Sesel dan sa moman difisil. Me sa, i pa sirprenan. Mr Speaker, sa Bidze i enn ki donn lespwar pep Seselwa ki nou sitiasion ekonomik pe ameliore. E la, les mwa dir ankor enn fwa bien kler, akoz i ena boukou ki pe fer boukou propaganda lor sa size. Nou lekonomi pe ameliore, me i pa ankor rekiper 100%. Sa gouvernman ti ena en plan pou retir nou dan sa trou ki gouvernman US ti'n met nou ladan. Depi ler nou ladministrasion inn vinn o pouvwar, nou'nn met an plas enn stratezi kler ki mannyer nou ti pou remet finans nou pei lor enn traze soutenab. E pa bliye, sa plan reform ki bann teknisien Minister Finans ek Labank Santral inn met an plas, inn gagn sipor IMF. Mr Speaker, se sa mem program reform ki ozordi ki bann manm lopozision pe kritike. Mr Speaker, mo pou reste toultan solider ek bann teknisien ki'nn travay lor sa program. Kanmem, sertin politisien pa valoriz zot travay dir. Sa plan bidzeter e transformasion ekonomik i dan plan LDS, e pou bann ki pe fer krwar zot pa kone, zis al get manifesto LDS pou eleksion 2020. Nou pa pe trennen oubien tat-tate parey sertin pe oule fer krwar sa pep. Sa Bidze 2022 pe kontign konstrir lor sa fondasion ki Bidze 2021 inn etabli. Nou ti ena enn plan, akoz nou ti kone ki ler nou ti vinn o pouvwar, nou priyorite sete pou stabiliz lekonomi e fer nou det vinn soutenab. San sa stabilizasion fiskal, okenn plan ki nou ti ena pa ti pou abouti dan nanye. Nou fondasion, Mr Speaker, i bizin gagn rekonstrir e sa rekonstriksion i bizin enn ki solid e rezilian. Nou bizin fer lespas pou ki ler nou gagn tape avek enn lot kriz, nou ena sa buffer pou tenir e pa plonz dan enn lot trou. San enn bon fondasion, ou pa kapav konstrir enn lakaz ki dirab. Mr Speaker, sa i enn kiksoz ki lopozision pa'nn zame realize. Sa serk visie, kot ler nou pe fer bien, nou zis depanse san kontrol, akoz nou dan bon ozordi, san mazinn demin e san mazinn lekonsekans, i bizin gagn kase. Akoz sinon, nou pou war nou plonz dan trou de tanzantan. Labaz sa transformasion lekonomi ki sa gouvernman i oule fer, i zisteman pou nou reaziste dan enn fason ki gouvernman i vinn sa fasilitater, kot sekter prive i gagn sa loksizenn pou li agrandi e kree larises. Annou pa fer sa fot pou fer dimoun krwar se ki gouvernman ki kree larises dan sa pei. Sa i enn fo konsep ki sertin politisien ozordi pe oule fer nou krwar. Si sekter prive i tonbe, gouvernman osi pou tonbe. Ler sekter prive i fer bien, gouvernman i fer bien. Sa i akoz nou bizin fer desann tax biznes. Sa i a donn plis sans bann biznes pou grandi, kree plis lanplwa e kree plis larises ki ava gagn distribie dan nou lekonomi. Mr Speaker, tou bann lekonomi ki'nn vreman enn sikse inn met anplas mem polisi. Parey Singapour, Moris, Dubai. Mo realize ki parti US pa konpran sa, akoz zot krwayans se ki nou depans sa ki ou napa. Enn parti ki baze lor bann prensip popilis, enn prensip ki zot krwar i a donn zot pouvwar. Sa se zot sel bi. Mr Speaker, les mwa rakont enn realite ki mazorite dimoun pa kone. Apre zot a konpran akoz gouvernman ti bizin pran sertin mezir inportan e neseser. Le 4 Zanvie 2021, apre tou bann lafet festivite, zour nou ti antre travay, mo ti gagn enn kout telefonn sorti kot Gouverner Labank Santral, Madam Caroline Abel, ti inform mwa ki dan kont ki gouvernman i ena avek sa linstitision, ti ena zis 14.9 milion roupi ladan. Sa kont, Mr Speaker, i gagn servi pou fer tou peyman gouvernman. Mr Speaker, avek enn tel nouvel, ki mannyer gouvernman ti pou kontigne lor sa mem trazektwar? Nou pa bizin enn siantis pou reponn sa kestion. Alor, desizion e aksion ti bizin gagn pran. Nou ti dan enn sitiasion kritik akoz depans iresponsab par parti US pou sey ranport enn eleksion. E pli fer lapenn ankor, se pandan sa letan, zot ti anvi nou lockdown pei, kontigne avek FA4JR ek labi welfare. Sa desizion pou pey saler ninport biznes e ninport ki travayer ti kout taxpayers plis ki 1 bilion roupi. Eski alor, zot demann zot lekor, ki bor gouvernman ti pou gagn larzan pou pey tousala? Sa plis ki 1 bilion roupi larzan FA4JR, e larzan ki gouvernman ti napa e ti bizin al prete avek labank komersial lor marse domestik, akoz gouvernman ti napa enn buffer an ka letan dir. Nou'nn ena enn kontraksion ekonomik 9.9% an 2020, pli gro kontraksion ki nou pei inn deza rekorde dan son listwar. E det gouvernman ti sorti 58% pou ariv 92.2% GDP. Ler nou ti adopte enn stratezi pou donn vaksin nou nasion e reouver nou pei, sa ti montre ki nou ti serye. Sa pa ti zis enn desizion trennen e tat-tate, oubien mem lese fer, parey enn bann inn dir. Sa ti enn stratezi tre kalkile. E pa bliye ki nou ti enn bann premie pei pou ariv enn to vaksinasion telman eleve e bann premie pei pou ouver nou lafrontier. Mo dir gran mersi ki pa lopozision ki ti pe pran desizion, akoz ki zot, zot ti pe dir se tro boner pou vaksin, alor nou pa kapav ouver lafrontier pei. Mr Speaker, listwar inn montre ki sa stratezi lopozision ti vreman mal kalkile. Eski nou vreman kapav fer konfians lopozision? E sanmem sa, Mr Speaker, ki le 25 Oktob 2020, lepep Seselwa ti dir ase ek sa sistem. Sa desizion ki Seselwa ti pran, li enn gro koreksion pou sa parti lopozision, ki pe pas zot letan dir nou ki zot gouvernman ti sitan bon e pe delivre. Alor, si sa ti vre, ki mannyer alor Seselwa inn tir zot o pouvwar e met zot dan lopozision? Sey al fer enpe leson e analiz kwa ki'nn al mal pou zot. Mr Speaker, le 25 Oktob 2020, Seselwa ti met enn gouvernman ki pran desizion ki neseser, kantmem li pa neseserman popiler. Sa, li apel leadership. Dan son letan pli vilnerab, Bondie inn avoy enn group dimoun ki mazinn pli lwin ki zis gagn pouvwar. Inn met enn group dimoun ki pare pou fer sa ki neseser pou ranpli sa trou ki gouvernman US inn fouye e rekonstrir sa pei. Mr Speaker, kontrerman avek sa kantite negativite ki lopozision inn dir lor sa Bidze, li ena boukou polisi progresiv ki lopozision inn zwe aveg e pa koz ditou lor la. Anou pran enn de lexanp. Dan ledikasion, nou pe moderniz nou curriculum lekol. Proze pou amenn internet gratwit pou zanfan ek ansegnan kot lekol ek lakour. Anplis ki sa, plan pou modifie enn de lekol pou bann zanfan ki otreman kapab, pou zot gagn inkli dan lansegnman toulezour. Nou'nn osi pou inkorpor lekol bann zanfan otis dan lansegnman toulezour. Lekol bann zanfan ki ena problem tande inn gagn inkorpore avek Minister Ledikasion. Tousala e langazman gouvernman pou amenn plis linklisivite dan sistem ledikasion. Nou pe repar Sant Kiltirel Nasional pou transform li dan en learning centre. Dan sekter piblik, konsep results-based management pou nepli en konsep, me enn ki nou pou inplimante dan sekter piblik pou ki tou dimoun, depi sa ki pli o ziska sa ki pli ba, i rann kont e performe. Linstiti Guy Morel pou zwe sa rol Public Service College e la gouvernman pe donn sa linstiti enn alokasion 2.5 milion roupi pou formasion servis piblik. Mr Speaker, lor kote saler, mo'nn dir ena 733 pozision pou rekritman dan servis piblik an 2022. Pou osi ena enn revi lankadreman saler pou konsolid bann allowance fix dan saler de baz, pou permet travayer sekter piblik gagn akse avek loan e travayer pou gagn peye baze lor performans alafin lane, dapre son target inn agree lor la depi komansman lane. Mr Speaker, lor sekter lapes, nou tou ki pa aveg, nou kapav war sa kantite proze ki sekter lapes pe antreprann an se moman. Sa gouvernman pe investi dan bann linfrastriktir pou benefisie lapes artizanal. E apartir lane prosenn, pou ena boukou loportinite dan sekter akwakiltir. Sa sekter i an mouvman. Lor kote lintere lor loan, nou'nn war mannyer Labank Santral pe travay dir pou fer desann to lintere lor bann loan. E nou'nn war rezilta sa travay, kot to lintere indikatif lor loan lakaz, loan ki pa demann sekirite e loan ki demann sekirite inn desann. Dan sekter lagrikiltir, nou pe prevwar ki dan prodiksion laviann poul, sa premie 6 mwa 2021 inn montre ki malgre pandemik COVID-19, prodiksion pou klerman depas sa ki ti anrezistre an 2020. E dan prodiksion dizef, sa i 100% lokal. Msye Speaker, lor kote lekonomi nimerik, enn letid pe gagn fer par DICT, Labank Santral, pou determinn afordabilite servis internet e bann fakter ki determinn son kou. An 2022, bann servis gouvernman ki pou aksesib online, pou parey anrezistrasion bann biznes e lasosiasion, aplikasion ou renouvelman en license, deklarasion tax e soumision tax. Gouvernman pe pouse pou devlop sa sekter, me sa sekter i enn ki sekter prive i bizin li osi koumans bouze. Dan sekter finansiel, Labank Santral pe kontign finans de labours toulezan e FSA osi pe zwe son rol. E mo'nn anonse ki an Fevriye 2022, kou asosie avek serten tranzaksion ki gagn fer an servan bann kart labank pou osi redwir, swivan negosiasion ki Labank Santral inn fer avek lakonpagni Visa. Dan sekter linvestisman, pou lane 2022, dan sa sekter, gouvernman inn fer 50 milyon pou sibvansionn bann lintere lor loan ek anba SME Scheme. Gouvernman pe osi garanti 150 milyon roupi pou DBS, pou li donn loan dan bann sekter kle pou nou transformasion ekonomik. Dan sekter lanplwa, i ena enn bidze 5 milyon roupi pou program Skills Development e My First Job. Lor kote tax, nou pou kontign donn loksizenn sekter prive pou zot relanse e agrandi. Alor, apartir le 1 Zanvie, nouvo tax lor profi biznes pou desann. Nou pe reviz osi sistem tax lor saler pou amenn plis lazistis. Msye Speaker, lor kote benefis sosyal, dan bidze 2022, gouvernman inn ankor fer alokasion enn som 1.44 bilyon pou bann ki pli vilnerab. E i pe revwar alokasion weights pou lasistans sosyal pou bann ki lor pli ba saler. Sa gouvernman, i konn tre bien ki pou toultan ena dimoun ki pou tonbe e pou bizin led. Me lapros, se ki nou pou akonpagn ou dan sa moman difisil, ziska ou redebout lor ou lipie e gagn enn louvraz. Nou pa pou soutir dimoun ki fizikman kapab reste lor welfare pou larestan zot lavi. Sa, nou pa pou aksepte e mo asire ki mazorite Seselwa i dakor avek sa lapros. Lor sa size lakaz, la mo oule eklersi enn pwin ki bann manm US inn bat tanbour lor la pandan sa sesion bidze. Msye Speaker, ler gouvernman pe dir low cost housing, i sinpleman ve dir lakaz abordab. I ena plizier kalite materyo ki nou kapav servi pou konstrir lakaz, pa zis bann materyo tradisionel. Nou, nou pe vinn pli inovatif dan nou fason konstrir. Me les mwa reasir Seselwa, sa politik bon marse, lakaz an tol e tou lezot term ki zot inn servi pou fer Seselwa per, nepli ena plas dan nou sosiete modern. Nou gouvernman, dan konstriksion lakaz, pou vinn pli inovatif, pou ki kou konstriksion i reste ba e sa a permet nou konstrir plis. Parti US pe kontign fer zot per. Zis parey avan eleksion zot ti dir, si LDS pou vinn o pouvwar, soley pou aret leve. Me ki nou'nn war pandan sa enn an, soley inn leve tou le bomatin. Lor size akoz gouvernman pe donn GICC bann proze konstriksion, les mwa premierman eklersi ki GICC i enn lakonpagni konstriksion gouvernman. Sa i enn fe. GICC pou inplike dan bann gro travay konstriksion pou gouvernman. Me, toudmem, GICC pa pou inplike dan lezot proze. Akoz sa, nou pe kontign met lor tender kot mazorite kontrakter pou ena loportinite pou fer zot lof. Msye Speaker, alor, ena enn kantite pozitif dan sa Bidze, kontrerman avek sa ki lopozision pe esey fer krwar. Sa Bidze pe met fondasion pou sa transformasion lekonomi ki nou le amenn Sesel. Son rezilta pa pou la toutswit, me li pou arive, akoz sa gouvernman li determine pou pran aksion pou delivre, pou rekonstrir nou pei. Msye Speaker, monn asize isi pou de zour e monn ekout bien larepons bann manm onorab. Monn vreman dezapwinte ler monn tann zis negativite sorti kot lopozision. Zot inn montre klerman ki zot refize war sa ki devan zot e montre ki zot pa pare pou debout akote nou pei dan sa moman kriz. Msye Speaker, monn toultan dir ki mo pa enn politisien, me enn teknokrat gagn apwinte dan enn pos politik. Aker, mo reste enn teknisien. Me selman, Msye Speaker, mo enn dimoun ki monn toultan dir ek lopozision sa ki zot pa anvi tande. E mwa, mo pou kontign dir zot sa bann realite. Msye Speaker, mo pe al get real la e mo pe al dekonstrir zot lipokrizi. Msye Speaker, ler mo ekout lopozision, li ena zis enn de mo ki vinn dan mo lespri. Sa se lipokrizi e lafin pouvwar. Les mwa dekonstrir sa lipokrizi sa parti lopozision ki fot espere a fer zot get real. Ler eleksion ti pe aprose, zot ti sitan dezespere pou gagn sa eleksion a tou pri. Zot koumans depans larzan koumsi napa demin. Met enn sistem FA4JR ki deside pey ninport ki, pa ni gete si enn biznes i merite sa lasistans. Mem bann travayer etranze ti gagn peye. Ler nou bann teknisien sa bann letan ti met nou konsern devan, ki nou ti gagn dir? Msye Speaker, mo ti form parti sa bann teknisien ler mo ti travay kot Labank Santral. Gagn eleksion li nou priyorite. Apre nou a gete ki mannyer nou deal ek sa det. Zot kritik sa gouvernman pou Air Seychelles. Me zis enn ti kestion. Anba ki ladministrasion ki ti akimil sa 150 milion dolar det? Eski sete anba ladministrasion LDS ouswa anba sa ki pou zot? Pou zot bann manm US ki dan sa Lasanble ki pa kone, les mo dir zot ki mannyer diskision Air Seychelles ti pase avan eleksion. Linstriksion, se pa pran okenn desizion ziska apre eleksion. Ankor enn fwa, zot prensip sete gagn eleksion, li nou priyorite. Apre, nou a gete ki mannyer nou deal ek sa. Ankor, li montre enn parti ki zis enterese pou reste o pouvwar e enn parti ki pa kapav pran desizion. Mo krwar, Msye Speaker, kouma sa laspe legal Air Seychelles ti termine, mo ti a invit FPAC pou fer enn lanket detaye pou montre pep Seselwa ki mannyer enn ti laliny aerien inn kapav akimil enn det par lao 150 milion dolar. Lepep apre a zize pou limem. Enn lot lexanp, Msye Speaker, li sitiasion bann field technician ki ti pe gagn peye anba Goods and Services kot Minister Gouvernman Lokal. Msye Speaker, sa bann dimoun pa ni ti gagn enn saler de baz. Bann teknisien ti exprim zot konsern lor sa size. Ki ti ekrir lor file, pa pran okenn desizion ziska apre eleksion. Ankor enn fwa, zot prensip sete gagn eleksion li nou priyorite, apre nou a gete ki mannyer nou deal ek sa. La ozordi, sa pti antreprener Seselwa pe war li difisil pou gagn akse avek loan abordab, li lafot lekel? BSBFA, sa ta manboulouk ki'nn pase, pa'nn pas anba zot watch, oli kontrol? Sa lazans ti zis enn zouti politik, zis pou gagn eleksion. Ankor enn fwa, zot prensip sete gagn eleksion, li nou priyorite. Apre, nou a gete ki mannyer nou deal ek sa. Si lekol La Rosière pa ankor konstrir depi 2007 ziska prezan, li lafot lekel? Ki nou'nn war sak eleksion? Enn promes ki lekol La Rosière pou konstrir. Me la ki sa gouvernman inn dekouver, sa plan lekol li pli gran ki sa bout later ki sipoze lor la. E la, nou fek tann Minis Devika Vidot dir ki later ki ti gagn idantifie pou lekol Anse aux Pins lor Ile Soleil, li tro etrwat pou sa plan. Ankor enn fwa, zot prensip, sete gagn eleksion e nou priyorite. Apre, nou a gete ki mannyer nou a deal ek sa. E la zot pe lager lebra kase pou pa ogmant laz retret. Be nou tou nou ti a kontan pran nou retret boner. Me, la ki swa nou annan? Depi 2018, rekomandasion inn gagn fer avek sa ladministrasion oparavan. Ankor, zot inaksion inn met nou fon pansion an danze. Si zot pa krwar mwa, al demann depite lider US, akoz i ti chairman fon pansion sa letan, ziska boner 2021. Mo asire, wi, mo asire i konn bien sitiasion finansiel fon pansion. Me ki gouvernman US inn fer? Zot inn prefere poz sa desizion pou pli tar. Akoz ti ena eleksion. Ankor enn fwa, zot prensip sete gagn eleksion e nou priyorite. Apre, nou a gete mannyer nou deal ek sa. E la, les mwa dir ki sa ladministrasion pa ti satisfe avek ki mannyer fon pansion ti pe gagn zere. E enn bann premie aksion ki nou ti pran, se pou ranplas son CEO ek son chair. Pli gran lipokrizi ankor, se ler bann ansien minis ti deklare ki zot pe solider avek Seselwa pou pa pran zot larzan lafin term an 2015. Zis akoz ti ena eleksion. Zot ti pe zwe bon boug. Apre ki nou dekouver, anba anba, zot pran zot larzan forgo. E pa bliye, Mr Speaker, Wi, mo'nn spend 2 zour dan Lasanble, mo'nn ekout tou onorab san disturb zot. Mo ti a kontan gagn afforded the same courtesy avek bann onorab. Mersi, e mwa sirtou, mwa demann tou bann manm pou obzerv inpe lord, silvouple. E mwa sirtou demann sa bann manm ki pe kriy lalang, ki sa i enn mank respe, e nou a kapab arete, silvouple, e anou ekout diskour minis. Minis, kontigne. Apre ki nou dekouver, anba anba, zot pran zot larzan forgo. E pa bliye ki sa larzan ti gagn peye ler pei ti deza dan kriz ekonomik. Selman ozordi, zot pe akiz bann minis pou aranz zot lekor. Selman, zot, zot ti pran zot milion. Sanmem sa, lipokrizi sa parti. Mr Speaker, i ena bann manm lopozision ki mem ena lodas pou dir ki zot pe al rod sa 50 milion dolar. Me si an premie lie, sa 50 milion dolar pa ti'n gagn vole anba zot gouvernman, nou pa ti pou bizin mem al rode. Parey Onorab Dirizan Zafer Gouvernman ti dir, si nou larzan pa ti'n gagn vole pandan tou sa letan, ozordi zot pa ti pou bizin fer tou sa kankan lor 13enm mwa saler. Ti pou ena larzan pou peye. La ler napa, zot oule al rode. Mr Speaker, sanmem sa ki mo apel lipokrizi sa lopozision. E les mwa swet sa manm onorab bonn sans dan son demars pou rod sa 50 milion dolar. Mr Speaker, zot dir ki nou monte desann Dubai e abiz resours sa pep. Me eski lepep Seselwa i konnen konbien ladministrasion US ti depanse lor overseas travel dan Bidze 2019? Mr Speaker, sa som i preski 69 milion roupi. Wi, Mr Speaker, 69 milion roupi. Sa som ti a ede dan peyman enn 13enm mwa saler. Sa ki mo apel zot inn donn bal. Mr Speaker, lor sa kestion Onorab Loizeau, ki si ti ena enn lanvlop larzan ki ti gagn donnen kouma inducement allowance bann minis ler zot ti mont State House lafin di mwa, mo osi mo'nn tande sa parol, me mo pa kapav konfirme. Me mo garanti ki anba sa ladministrasion, sa bann kiksoz koumsa pa pou zame arive. Ninport ki benefis i pou dan enn polisi ki gagn aprouve. Sa de trwa lexanp, i montre klerman ki ozordi se sa gouvernman ki bizin aranz sa kales ki zot inn kit deryer. E aranz sa kales kase, sa ladministrasion pou fer. I pa pran nou 1 an, ou 3 an, mem 5 an, kanmem a pran nou 10 an, nou pou fer li. Akoz sa rev ki zot ena pou 2025 pou vinn enn kosmar pou zot. Mr Speaker, les mwa fer enn lobzervasion. An 2008, kouma enn zenn teknisien, mo ti travay lor reform 2008. Les mwa demann lopozision enn kestion. Eski zot parti, ler ti o pouvwar, zot ti donn logmantasion saler pandan sa bann premie lannen reform? Eski zot ti donn 13enm mwa saler pandan sa bann premie lannen reform? Eski zot bann minis pa ti pran zot bann benefis? Pandan sa letan reform, dolar ti sorti 8 roupi pou vinn 12. Ti ena redundancies e pri dan laboutik ti monte. Me ki zot ti fer? Nanye. Selman, avek sa ladministrasion, zot oule nou fer monte saler, pey 13enm mwa apre zis 3 mwa reform. Mr Speaker, les mwa dir ek lopozision, pep Seselwa i war sa lipokrizi. Mr Speaker, la ankor lipokrizi sa parti, akoz zot pe dir ek sa pep sa ki zot anvi tande, me non pa sa ki zot bizin tande. E sa ki laverite. Sa gouvernman li, i diferan. I vinn koz laverite ek sa pep, kanmem i bann konversasion ki dir. Mr Speaker, mo le fer tou dimoun okouran, kekfwa ki zot inn bliye, ki sa bidze ki nou pe diskit lor la, i bidze 2022, pa bidze 2023, pa bidze 2024 e sertennman pa bidze 2025. Me selman, mo pa sirprann avek lobsesion sa parti lopozision avek 2025. Pandan ki sa gouvernman pe rod solision pou relans nou lekonomi, ki nou pei i war li ladan la aktielman, sa parti lopozision li, i pa interese avek sitiasion ozordi. E ni mem pare pou fer son kontribision pou sov nou pei dan sa moman difisil. I plito obsede avek 2025. Nou tou nou konnen ki ena 2025. Tou zot largiman pe target 2025. Zot pa interese avek la zot, me 2025, akoz eleksion. Zot latitid pouvwar a tou pri i anzandre dan zot. Ler mo ekout zot, i les mwa krwar ki napa nanye ki bien dan sa pei. Me les mwa dir zot, dir sa parti lopozision, ki zot siporter ki dan servis piblik pe kontign gagn lapey tou le mwa. Kontrerman avek mon predeseser ki ti dir lor media ki pou bizin reviz saler travayer servis piblik. Zot 10 MNA ki la dan sa Lasanble, zot pe kontign gagn zot saler ek tou zot allowance, ki inkli 18 000 roupi allowance linz pou lider lopozision. E zot trwa dirizan ki fer konferans lapres tou le mwa, apre dir ki napa latolerans ek laliberte dan sa pei. Me kontign gagn zot gro pansion konstitisionel tou le mwa. Dirizan parti, li, so pansion konstitisionel pe kout pei plis ki 50 000 roupi par mwa, e sekreter zeneral sa parti pe gagn enn pansion konstitisionel inpe plis ki 40 000 roupi par mwa. Omwin, vinn fran avek sa pep e admet ki sa gouvernman inn fer bien pou garanti lapey total bann ki depan lor li pou enn saler. Mr Speaker, mo tann lopozision dekrir nou koumkwa nou enn gouvernman liberal e ki zot, zot bann sosialis ki met zom o sant devlopman. Me les mwa dir zot ki zot version sosialis inn vedir pou Sesel. Enn pei kot pandan zot long direksion, lapovrete ti mont pres 40%. Income inequality, savedir diferans ant sa ki ena ek sa ki napa, ti enn pli o dan lemonn. Kot koripsion ti vinn enn norm plis ki enn lexsepsion. Kot enn group elitis inn gagn kree avek labi pouvwar ek koripsion. Kot devlopman mandev pa'nn enn priyorite ki fer ozordi nou ena enn kantite etranze pe travay dan sa pei. Kot kantite dimoun lor sistem welfare ti'nn depas plafon. E kot apepre 10% nou popilasion ozordi i lor drog. Wi, se sa zot version sosialis. E ozordi, zot vinn koze koumsi zot ki pe lager pou drwa malere. Me demann zot lekor si zot swadizan polisi sosialis ti'nn marse, ti pou ena malere dan sa pei? Mr Speaker, mo remark enn kantite negativite, laenn e fristrasion dan lopozision. Plizier fwa, mo'nn lans enn apel pou zot travay ek nou pou rekonstrir sa pei. Me zot zwe pa tande. Zot ankor ankoler ki zot nepli o pouvwar. plis mo mazinn lor sa, Mr Speaker, mo realize ki sa parti i krwar ki se zis li ki ena drwa diriz Sesel, akoz i krwar Sesel pou li. Zot krwar zot ena en God-given right pou diriz sa pei. Me les mwa fer zot mazine ki Sesel napa en sistem aristokrasi ki ou pas baton pouvwar. Se pep Seselwa ki deside ki pou elekte pou diriz son pei. Anou respekte swa Seselwa, silvouple. E la ankor enn fwa, mo a fer enn lapel avek lopozision pou zwenn nou pou sov nou pei. Mo pou kontigne fer sa lapel, akoz nou pei i pli gran ki nou tou, zis parey ansien Prezidan Danny Faure ti kontan dir. Me si zot pa oule ede fer nou pei bouz devan, nou dan sa ladministrasion, nou pou fer li noumem. Mr Speaker, pou konklir, mo oule dir avek tou Seselwa ki sa Bidze 2022 i enn ki konservater, akoz sitiasion mondyal, sirtou an sa ki konsern sa pandemik COVID-19, i ankor inserten. Nou war par la, par lexanp, ki ena serten pei Lerop ki'nn reintrodwir lockdown. Alor, nou bizin reste pridan. Parey mo'nn toultan dir, nou pa out of the woods yet. Sa Bidze 2022 pe osi asire ki gouvernman i kree sa ki nou apel en buffer, pou ki nou pa tom ankor dan okenn trou finansiel ler sitiasion i vinn difisil. Sa Bidze 2022 i enn ki pe met lanfaz lor servis ki sekter servis piblik i delivre. Nou pa pou toler okenn bann ki pa oule travay ou bann ki oule vinn fer politik dan travay. Me pli inportan, Bidze 2022 pe etabli fondasion pou kree loportinite pou tou Seselwa ki anvi debrouye. Sa transformasion ekonomik ki nou pei pe al pas atraver, i enn ki nou pou bizin tou so zanfan pou fer li vinn en realite e en sikse. Pa gagn kit deryer. Pran nou responsabilite ki sa nouvo Sesel pe ofer ou. Si nou reste lor sa mem trazektwar, nou pou arive kot nou le ale. Mo oule dir avek tou Seselwa ki fer konfians avek sa gouvernman dirize par Prezidan Ramkalawan, zis parey zot ti fer li konfians le 25 Oktob 2020. Nou plan inn fini gagn met ater, i en plan ki pou amenn prosperite pa zis pou en pti group, me pou nou tou, akoz sa gouvernman i kone ki i pe fer. Mr Speaker, mo a remersi tou bann manm pou zot larepons lor Bidze 2022 e zot bann kestion avan gagn pran dan staz komite pou sak sa bann antite ler zot vinn defann zot bidze. Mr Speaker, pou mo termine, mo anvi dir ki Sesel i nou pei. Se nou ek nou zanfan ki viv isi lor sa bann zil e se zot ki pou erit sa zoli pei. Se nou, sa zenerasion ozordi, ki bizin fer nou mie pou kit en Sesel meyer pou nou zanfan. Parey enn mo zanmi pros i toultan dir mwa, solision pou nou bann defi ozordi i pa plis politik. Lakle nou fitir i dan lame nou bann teknisien. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Minis.